liderazgo fuera y dentro del campo de juego. Hay líderes que destacan por su voz, otros por su impacto, desde el silencio y desde la oscuridad. Hay jefes que mandan y otros, los verdaderos líderes, inspiran. Es ese tipo de líder que habla con su ejemplo, que transforma desde dentro. El que no necesita gritar porque su presencia ya de alguna manera ordena. Él nació en Londres y empezó a jugar rugby a los 11 años y desde entonces no ha dejado de crecer, ni como jugador, ni como persona, ni como líder. Tuve la oportunidad de conocerlo a él cuando tenía tan solo 18 años en una visita que hice durante una semana al club inglés de Saracens, uno de los clubes más potentes de toda Europa. Fui allí para aprender sobre rugby de alto nivel y sobre liderazgo. Y ya entonces todas las personas me invitaban a observarle y me decían algo así como: ese es el futuro del rugby inglés. Me repetían constantemente y hoy es el presente del país que vio nacer al rugby allá por el año 1823.